Kedamtang aruni phai ingkoi ra ke thom arni lake MEC ki thur do an nomination alo ke jok padu arni lo bangso arni BJP a candidate do an aphan DCA sa hebalo gari ben padam long lo bonta EPHLC a candidate agari ke khangdon chega jok malom so phan hangju hanghai si thek pon long Karbi Anglong Autonomous Council kilik kachapate dunjia phan kedamtang aruni phai ingkoi ra ke thom arni bangke kijutsi arni lo Bangso ajo BJP Ratcharia Songpen Kithurdun a candidate do ana bangke Isamvet Damrapet Lapen Gari Rong Rang Pensi Hamren Deputy Commissioner Asahemalong nomination alo jokdamlo Nomination ki jokdamahut BJP candidate do anta Mithanga Gari Pensi DCA Asahemalong an paledamsi nomination alo jokdamlo Lason thoksi APHLC Ratcharia Asong a candidate angtong ingki sitame Mithanga Gari chiponsi nomination alo ki jokdam je phansi chisiklo Bonta kedamba mahut APHLC a candidate angtong ingtiagari abangke raikom saikhe tu khangdun cheksi palu damlong ledat bangso jo APHLC asongja potu thurpaksi hangju hanghai anpin lo আমার কমপ্লেইন তো রিসিভ করো 2022 ক্যান্ডিডেট হয় এমপি ক্যান্ডিডেট হয় না এই বস্তুটো আপোনালোকে ডিপুটি কমিশনার দিব তেওঁলোকৰ মেজিস্ট্ৰেট ইয়াতে আছিলে প্লিজ allow us to go to the আপোনালোকে আমি কমপ্লেইন কেনে কই তুমি চাব পাৰিব আমি যাম সবাই যাব পাৰিব ঠিক আছে মই যাম মোৰ লগত যাব নালাগে Bangso puthak APHLC songjako angtong ingti katharpen kaninje pon atengki DCA Asahemalong abangke madu candidate atu sitame gari pen palulong letusi aron patik pon bonta CM Ronghang lapen Mongol Singh timung atuma bangke aron arkangsi amethanga gari pen amasi palut or la so puthak angtong ingtia hin pen pinrem pon dak aron ki or tuma sidak chok chena lasni tuma hin pen bangke lake so dak pen pinrem lo la pen hala tuliram Ronghang ke amethanga chithrak nahi lage people aron dak akan pet ke dak dak ke candidate pen ke senglo kaprek doa tunta daga bangke motor pilu dongde sistame alang tuliram Ronghang ke hai la pen Mongol Singh timung ke hai tun dak motor pilu chok alang tum dak aron akan pet dak loen order panda lang plot si alang tum dak disio ke dong alukrak lasi lason aron ke kroi kre la pen bang phan ke lang plot ke lang sit la poson ke klem bang ke ni tum hin bela ke pindrem so dak pindrem la pen tum dak disio ke dong bang ni tum complain people non masih tum dak complain people pola bangke tum ben so dak kan pindrem la hello Karbi Anglong na tami lang ding oi jo non dak nang kacari bom tum la lang ding oi itum hala poson jina eklem ame thang tume kai ke da kang tui la lok je kacimatha bang phan me kang dai la hello cimatha dak VIP khajar dak itum pabir nei na solam bangke Nona phonga bangke Karbi Anglong arat atumta khei lapen longri kachara komji nangji puthak chini pamele lasi rada tum pensitame nona bangke Karbi Anglong Autonomous Council along APHLC aphansi pachari longpon popusi Vikram Hanse pen ninje pon Mitum non all Karbi Anglong 26 constituency do 26 constituency long tan itum all party hills leader conference pen bangke constituency tin tan itum candidate itum place dun etla so bithung ta ise constituency lo lasin itum la bangso constituency long tame APHLC akam asai ke dam kopi ma ke claim ke dam jelong la bangso asai men sini tum dak kam claim pon lo la pen la so long rat atum non nang se don dun lo ke dam tanga por hut pulo BJP atum pulo Congress atum pulo alang litum alam bang ke non war chor lo rat atum war chor sinon APHLC long rat atum chito dun de te kisung bang ke phok phat khangjang ko sinon rat no chito dun News report Karbi Anglong live